Rotinya sekalian. Ular makan besi. Ular keket. Ular keket mah begini di mana-mana juga. Ular kecelak besi. Benar, ular makan besi. Terus ular apa yang manis? Ular makan besi. Pada pinter-pinter deh. Iya. Ada yang bodoh sekarang. Ketebak semua. Tapi ngomong-ngomong, gila loh. Apa? Ipul sama Udin. Kenapa? Bobok celengan beli ular. Bayangin bobok celengan berapa lama nyelengin. Beli ular deh dia. Untuk apaan tuh? Dipelihara. Makanya kan takutnya apa kayak macok-macok kayak kemana-mana kayak. Gila ya. Mendingan kita lihat yuk. Yuk. Kisah tentang si Ipul, si Udin, dan ularnya. Yuk. Yuk. Wah. Ada orang nggak di rumah lo? Udah aman nih. Bebas, oi. Masuk. Aduh, ularnya bukan nih. Ini nggak bisa napas nih, kesian banget nih ular tuh kan. Cepetan deh, kasih makan ularnya. Apaan? Belum 5 menit. 5 menit. Mumpung di rumah lo nggak ada orang. Makan apaan? Makan roti. Makan roti ya. Ya udah, ayo ambilin dulu ya ke dapur. Kalau sambal mau nggak? Soalnya mami aja kemarin habis bikin sambal terasi. Ih, ular lah dikasih sambal. Sekalian aja sediain rujak bebek biar dia ngerujak. Iya. Gimana? Mul. Lu gimana sih roti aja, roti. Roti aja belum tentu doyan dia. Ya udah deh. Sekarang minumnya. Minumnya apaan? Teh atau kopi? Ada air bandrek gak? Ada. Ih, lu disuguhin air ular. Emangnya tamu? Udah, air putih aja, dia juga kagak protes. Recok amat sih lu, ember encrot lu. Ular, sayangku. Hah? Upin. Ipa, aduh, Ipa tenang, Pak. Tenang. Ularnya nggak berpisah. Dia kagak bakal matok, gigit dia. Enggak ada, nggak ngapa-ngapain ularnya. Naik dulu. Tenang. Ipul. Adek lo sawan. Ipul. Adek lo ini lihat dah. Adek lo ini. Nih. Ini kasih minum dulu, kasih minum. Kasih minum. Buat dia. Rotinya sekalian. Udah. Orang sok roti lo ya. Udah. Udah, nih, kasihin. Ipah, dan kasih tahu siapa-siapa ya bahwa kita punya ular ya. Hah? Jangan kasih tahu sama siapa-siapa deh, ntar bisa gawat ya. Jangan kasih tahu sama mami, papi, teteh, dan semua yang ada di mobil truk. Ya, makan ya. Makan ya. Ya lo. Ya lo, lemas dia. Ya lo. Dia. Hah? Pak, ya sadar, Pak. Selamat ulang tahun. Tenang, tenang ini ular beneran apa ular karet? Ular bener. Lumpuk. Aduh. Apaan? Enggak ini. Bohong. Ini ular karet, Pok. Ini ular karet. Goyang. Oh, Bohong, bohong. Ini ular bohongan nih. bener kok. Ini buktinya si Ipa habis shock nih. Lu bohong amat sih lu. Kenapa bisa ada di sini? Enggak, ini ular karet lagi, Pok. Ular karet. Enggak bohong, Pok. Ular bener, Pok. Ular. Lu gimana sih, Pul? Oon banget sih lu. Apa? Sekarang semuanya jadi kacau dah nih. Itu kan ular bener. Ini aduh, lu nggak bisa bohong-bohongan apa? Jadi semua orang tahu kalau kita punya ular sekarang. Aduh, mami lu sama nyak gua pasti pengen buang nih ular. Ipul. Gila lu. Udah, ayo minta maaf deh. Lu kita kembaran lu. Kalau kagak, gua apain lu? Aduh. Udah deh nih, gotongnya dulu deh nih, Ipa nih. Bawa kemana? Aduh. Bawa ke kamar. Kamarnya deh. Iya dah. Bawa kakinya. Kenapa? Ya ayo malu dong sama ibu-ibu tempat senam. Apa kata mereka ntar? Tuh lihat tuh si Lise, bajunya tiap kali senam hijau mulu, udah kayak ular keket. Ayo kan malu, Bang. Apa? Ini lagi juga abang juga yang nyuruh ayah senam. Supaya badan ayah agak kurusan dikit gitu. Sekarang giliran ayah senam, abang kagak mau ngedukung. Enggak lo timbang beliin baju senam gitu aja, pelit amat sih. Apa? Duit buat beli baju senam mau dibeliin ikan cuek buat makan malam ntar. Abang, ayah sama ikan cuek pentingan mana sih, Bang? Apa? Pentingan ikan cuek. Abang kalau gitu kawin aja sono sama ikan cuek. Dasar lelaki. Abang-abang dia nyari duit, dia juga yang ngerekan semua pengeluaran. Semprol. Polisi, marah sih boleh-boleh aja. Tapi jangan ngebanting telepon orang dong. Iya, Po, ya. Udah numpang telepon ya, udah numpang ngomel, pakai dibanting segala lagi ya. Kalau ayah hidup soal rumah sama dia, bisa senewan kali. Ini sorry. Abis saya gimana coba? Ayah kan mangkal sama Bang Dodon. Janji-janji mulu. Katanya mau beliin ayah baju senam lah, rollerblade lah. Tadi kayaknya ayah baru setengah jam ya nelponnya. Setengah jam baru. Oh iya. Biasanya itu ya yang udah-udah. Ayah kalau marahin Bang Dodon tuh setengah harian tuh ada. Hah? Sayang aja sekarang telepon di rumah lagi rusak. Coba kalau kagak, si Bang Dodon buah melon itu bakal omel-omelin. Budek-budek deh tuh kupingnya. Udah, sekarang mau pulang dulu. Udah sono. Tadi sih kayaknya ayah masak nasi di rumah. Kali sekarang udah angus kali ya. Udah kok, makasih deh. Dah. Porogaya, udah polisi. Porogaya, aduh gawat. Kenapa, Bang? Ada Gawat. Si Udin sama si Ipul bawa-bawa ular ke rumah. Ya ampun, gede nggak ularnya? Gede lah, berbisa nggak? Nggak tahu deh, Po. Ya mendingan Porogaya sama Polisa suruh si Udin sama si Ipul buang tuh ular deh. Daripada ntar dicapok kan nyawa dia. Ya udah deh, Po. Ya udah, Porogaya ikut aja ke rumah Is. Sekalian bilangin si Udin ya. Nah, itu. Iya. Bobot. Apa sih, Nya? Put, sini. Ntar bilangin sama Babe lu ya. Nya ke rumah Polisa ya. Di sana ada ular, Put. Ular. Dia udah nggak ada di sini. Kita bilang lagi. Tahu deh. Nggak ada nih, Bang. Mungkin dia di dapur kali cari makan. Soalnya kan tadi ini roti dimakan sama Ipah. Oh iya, kita cari ke dapur yuk. Ayo. Ayo. Ipul sini lo, Pul. Mana ular? Lu bawa ular ya, Pul ya? Mana? Cepetan. Mana? Iya, tadi ada di situ kan. Hilang. Hilang mana? Di sini. Tanya. Di sini di mana sih? Di ruangan ini. Tadi dia masih di atas meja. Oh iya, Mi. Di atas meja. Terus dia tahu dia kemana. JJS kali ya. Dia ada di ruangan ini kali. Di atas karpet kali. Gimana sih? Lu jangan yang bener-bener ya, Pur ya. Gimana sih? Gimana sih? Gimana ceritanya tuh ular bisa ngilang tuh? Tadi di atas meja. Mi, di atas meja. Terus dia ngerayap tahu kemana. Gimana ceritanya kok bisa ngilang gitu loh? Oh, ularnya lenje tuh. Ini ada sebab-sebabnya. Aduh, Tadi ada Ipa tuh. Terus Ipanya Kaget. langsung pingsan, kaget ngeliat ular itu. Kan kita ngebopong, ngebawa dia ke kamar. Pas kita balik, ularnya